Inche nkorokwa Alois Mogeni, inche ne clan elder, yaya iga eke ne egechichi kiane. Elocation mwa Mosioma, elocation ki ki Nyabururu, Nyabururu location nchiataneka, esub location mwa Mosioma, egechichi Mbomatara, Mbomatara Getembe. Aiga Ngitutu Church South. Tong'akere esimi na endugu yane, tochire nde esauri inde omogambi, naende nere obwate contact chiane, iga ang'akerete ekanyora na ofisi inde. Naende kinde kinde ofisi igo twarenge na abagambi bonsi, omochief na omo assistant chief. Bono inche nkaimoka immediately, ngatang'ana ko- ko- koinikwayana naki. Bono ekero nainikwaya nacha gochekia nkanyora ng'a obomaene nabeire buna antebia. Ekagera bono ngaakera abagambi abwo nabo barenge ofisi bakamanya gocha bonsi, omochief na omo assistant chief, ekero banyora information korwa asinde, bono omanyete nabo barenge komanya noyo bono ogotoa information egento eke nabo kere igo. Bono rende baka Nari twaroche na bono tiga to report geike police, ndegere barore bache koiywa omobere. Bagacha na abasaidi gocha gocheck na kera egento. Bono nario twatagorete abwo, bagasoa rende, esauri espace yarenge enke, intwe gochia tokorabera abwo kobaganyera isiko abwo, egere bakore uchunguzi yabo, bagakora bagasokia emebere. Esiekire gochia igoro, na eyende esiekire gochia inse na ekeburi nkebekire. Nchera teiyo twagocha gosoa igaa, tokameki tokabuna igaa, bono ki togosoa igaa, tokanyora igo baraire igaa, babwataine amagoko. Mose omokungu abotete omobere kweri kweri, amo na omosacha ere narenge afadhali, nabo baraire inse aiga. Bono rende. Abasikari bakarigereria, naende konya abanyagitari batang'anire ase agokora, bakanyora ng'a namariogo betungete ayande naro ayare nsa, amariogo bebetete, ayande ayatieta bebetete nsa, bono okora ng'a igo batumiete goita boka, tari monto obakunete. Bono rende tokarora nchera ende teiyo, bono tiga bare barusigwe aiga. Omong'ina ng'ina noyo arenge ise yaani omoibori abaibori ba omosubati bagachia koborigwa egatoka mbaiyo. Bono rende bakarora nchera ende teiyo, nabo togokora ki? Nabo tokoira emebere eye. Eye nabo yarenge igo. Omomura ere mwamete ase agokora egasi. Ee omomura na omonyagitari are bosongo iga agokora egasi general aiga. Nonya nonye abanyagitari bamwabo konya bachire, ambulance konya yabaretire mpaka isiko aiga, nabo barenge abanyagitari bamwabo nabo barenge nonye mama omwabo nachete agacha, na abanto korwa sobo. Sobo ng'ai batebete gotoka? Sobo batebete nigo ere gochia rigoma. Omosubati oyo ekero twachete kouna enkia, nigo twachete konyora ng'a omosubati oyo nanyuomire, nabwate omogaka oye iga are America. Bono, oyo iga are buna na omosani, kulingana na amaoni, bono oyo iga are buna omosani. Bono ntomanyeti egento kerokio kiabagecheti kagera gocha goita aro mbarabwo bono rende esauri onde atarenge ore moyo toraborie amaswali atotebi, bono ntokonyara kobeka eki totamanyeti, omanyete nabo ere akong'u. Naende ekero twachete korigereria ebigori ebi, omomura oyo nabo are emiaka ang'e ishirini na saba iga, na omoiseke oyo nabo akomobwatia ang'e ishirini na tano gose ishirini na sita. Na ebigori ebike, oranyore baamuire egento. Onyore bagokora egento batanderete, bono bache kogundua baadaye buna twarigereretie.